Канал Алимы Шамильского района представляет. Гьанчаб цо ригьинцӀалъул бугони, ахирисеб суалха, алъи, цо гьадинаб къиса бицун тезе бокьун букӀана дие, гьаб цогиги ратӀун букӀана дие. О, цо кӀудияв чи, цо ункъоялъе рахараб мехалъ, цо хъизангун гӀодов чӀун, цо гӀолохъанаб заманги ракӀалде щвезабун, цо гьуинаб хабар лъугьун бугила рос-лъадиялда гьоркьоб. Цинги росас амуха алда, валла, чанги ракӀбакъараб жо ккун батила жиндихъа дуй, цо жинда тӀаса лъугьун теха живила абун гьагъадинаб цо тамахаб хабар лъугьун буго росасухъа. Цинги гьанчи гъодин гъо кӀалъана мехалъ, цинги чӀуялъ амуха, гьадинаб хабарги нилъер ккаралъул цо жиндирги бугин цо дуда бицизе гӀадаб балъголъийила абун. Щиб хабил абураб мехалъ, алъ бахъун гъобаса цо гьадинаб гъоб сундук гӀадаб жо, сундук босун бачӀун цебе, жаницинги хьухьараб кӀиго шатаги бугила, 20 000 доллар гӀанасеб гӀарацги бугила гъоба. Гьанчи цинги гьаб щиб жойила амунха росас. Алъ амун цинги жинда дуй кьолагоха, рокъой росас кьолаго, эбелалъ гьабураб васият бугин жиндир. Нагагь росасухъа дур ракӀ бакъвараб жо кканани, хантӀан хабарги тун доехун гун цо-цо шата хьухье дуцайилан. Гьанчи гъоб сундукалъ жани кӀиго гурого шата букӀун гьечӀоха. Гьанчи цинги вохиларищ ав, гьаб кӀиго гурого шатаги гьечӀин, гӀумруялда жани кӀиго ракӀ бакъвараб жо ккараккиларищ гъолъул? Гьаб гӀарац щиб хайил амуго? Гъол шатаби ричун щвара гӀарац бугин гьабилан. Гьанчи цинги гъодин чӀужугӀаданалда хьвадизе лъанани, гъой жийгоги цӀунун бугоха, херлъидал гӀарацги батун буго аздаха. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.